from a company called Rewise Learning. We're an alternative education company. We've been around now for close to 10 years. We've got schools, community centres. So this is our drag race day with a motor, with a battery, with some crocodile clips, and then it's up to the young people to figure out how to race them. Really what it's all about is about problem solving, because it can be a little bit frustrating at times building them, but yeah, that's what it's all about, it's learning all those soft skills, finding ways to build on those soft skills in ways that you maybe wouldn't realise beforehand. Fi ddim wedi gwneud unrhyw beth fel hyn o'r blaen. Mae'n fel rhywbeth newydd a mae'n edrych yn hwyl, felly fi'n meddwl i gwneud e. Fi'n meddwl tro gyntaf mae ddim mynd i fod yn mor gyflym, ond wedyn os fi'n trio eto, falle mae'n mynd mwy gyflym. 2, 1, go! Beth oedd e? Yn 8 eiliad. 8 eiliad. Hapus? Ie, fi'n hapus iawn. GS Artists yw cwmni yn Abertawe sy'n gweithio efo'r cymuned lleol yn creu celf yn arddangos celf. Pwerdy Ferched y Pwch yw gweithgaredd fach ar Merched y Pwch. Felly pryd o fi'n tyfu lan o'n i'n meddwl fod y cwmni celfyddydol a'r cwmni glowyr jyst yn dynion mewn ffordd. O'n i'n sioc fod ferched yn mynd lawr y pwch a'r merched yn gweithio ar top y pwch fyd. Ond mae pawb sydd wedi dod mewn wedi creu het neu wedi creu badge a hefyd wedi darllen trwy'r leaflets fyd sy'n hyfryd i gweld nhw'n neud. I have made a few hats for my dolls, but this is the first hat that I've made for people. Lining around the brim of my hat, and now I'm going to put some golden access lining around it, and then I'm thinking maybe putting some glitter on the top. I'm really happy with it. Playframe is a educational technologist company. We use gaming tech and gaming services in ways that we can engage and educate and enrich various different subject matters. That could be using VR in a care home or using tabletop role-playing in a setting like this. Dwellings and Dragons is all about using history as a starting place for an adventure. And it's about rooting these adventures in real history. Dwi wedi bod yn chwarae Dungeons and Dragons mewn cyd-destun hanes y capel, hanes St Fagans, hanes Gymraeg, hefo fath o rhannau fel ffuglen o fewn e. Dwi'n chwarae Dungeons and Dragons yn bywyd personol fi, a mae'n neis iawn i chwarae Dungeons and Dragons mewn cyd-destun Gymraeg. Enw cymeriad fi oedd Gwydion, oedd e'n neis i just weld pethau Cymraeg yn gêm dwi'n caru yn bywyd personol fi. Just dod mas a siarad gyda pobl a chwarae D&D gyda pobl eraill. Ti'n gallu dysgu llawer, ti'n creu ffrindiau newydd. Dros ben, mae'n really hwyl. Dyn ni'n gydweithfa sy'n hybu ailgylchu a defnyddio defnyddiau gwastraff a annog pobl i ail-greu hen ddillad a defnyddio pethau gwastraff a bod yn greadigol gyda hyn maen nhw'n creu. Mae disgyblion wedi bod yn dod o ystod eang o cartrefi gwahanol yn yr ardal a maen nhw gyd yn dod at ei gilydd i fod yn greadigol, i gael sesiynau, creu, i uwchsgilio. First started doing stuff with Keris, I knew some sewing on a machine, and I think doing stuff with Keris has helped me learn a lot more skills. Before, when I was sewing, I wouldn't know exactly what I was doing, I'd just sew. But now I actually know where I'm supposed to pin it exactly, and I can kind of think of the design in my head now. Prynawn ma, mae Deborah Drake o'r Great British Sewing Bee yn dod at ni mewn cysylltiad byw ar y we i gael sgwrs gyda disgyblion ma prynawn ma jyst am winio a beth oedd y profiad fel o bod ar y Sewing Bee. Steps for Change is a community organisation that's based in Cardiff that helps to transform lives and helps to also strengthen communities. We've got an Arts Coming to Life event, and this is in conjunction with the museum, and we're here more or less showcasing the work of really talented young people, but most importantly making sure that we give a platform of opportunities to young people. So nice to come along and just see My son's work along with everyone else's. As his mum, it's so nice for other people to see past his disability and see him for the talent that he does have inside him. I want more people to see what Connor's capable of. Knowing that the museum is part of something like this, it just shows that they're really into promoting diversity within the arts, from young people for new organizations, companies like this, who are working with young people, they're kind of still struggling. So I think it's really important when the old and the new, they come together and they give birth to something new.